Eksa imsio khe tini o ang Tipra Motha Block Committee ni President wngye joto elaka chini Tipra Motha ni kormi rokno ang sri chumole ma hinkhe chini 28 tarik o keha chini Boromona hathai toro hunger strike tongo. Khe hunger strike ni karon khe ma hinkhe chini bubagra Delhi o kwbangma thangye Delhi government bai je salaimo abo solution wngya. Khe chini bubagra no se jater jat khe brang raja wngye brang opoman khemani bagwi chwng 28 tarik chwng hunger strike tongnai. Mamwi khe chwng Tripura o chwng 184 jona raja rajotwo khe chwng thangha, chwng indigenous people rok chini biskango chwng thang tonma chini lama kwrwi wngmani bagwi 28 tarik o chwng hunger strike tongnai. Hunger strike wngnai, are wngba joto elakani takhuk khu, akhe chini warrior rokno ang onurod kheo, aro thangye chwng support bubagra riyanman pandao, mangmi khe sudu chwng Tipra Motha mothauya, bibinno party rokno, akhe bibinno youth rokno, akhe kwbangma songothon rokno khe chwng bubagra je chaya tongmano, hunger strike khemano chwng support riyanman pandao, ang elakani Tipra Mothani block president wngye jotono aro sohojogita riyanman pandao ang kabokjao aswkno khakchangha. Ready? Jojo ecche mui Tripura Mothattun ecche mui Humaido ecche mui iye gorongor, onurod janangor, bekkunore juju janangor, ebong iyot media agon, ar iyot Gosirampara idu amar ekko meeting oi jeyegoi, 28 tarik ekko Maharaja hunger strike gorer, se hunger strike-ot ecche Anando Bazar Hajasora Chakma ago, Dojda Chakma ago, Laljuri ago, bibhinno jagat Chakma ago, Kanchanpur ago, se hunger strike-or ekkena sohojogita guribatte, haron Maharaj sot ei je 19 jati te bek jattinutte te je dabiyani gore, se dabiyani adai te hunger strike gore, se hunger strike sohojogita guribatte bekkunore mui sub zonal vice chairman ijebe mui Humaidu juju janine bekkunore onurod janangor, patturu turu bekkunore juju. Naoro ma phaimole man karono naole majama sani ye naole role phaile phim. Puila o ang nao jotono siring chuo. Bo tini sal si February tal sakol phedokma, 2023 o. Chwng boro o sudur party ni mang ya, chwng borok thumlaimo khe chini Kumbara hampanda hinba o se chwng biskango chwng brekhe toknai chanai, biskango le chwng le brekhe hampanda mai phini hala. Abo mani kautma no chwng chonglai ni manma panda chwng meeting onglai ha. Himba chwng lai thani o chwng nugo, bubagra bo khe bung khe chwng sudur kaukloma no wng thanai. Bungno political dikhe chwng support mo kau phung ya, bung le politics o phano bung tang ya. Himba chwng joto mchiani nangmoma kautma khe ang samchumo khe chini Tripura o Kumbara rok brekhe thangya tongnai, brekhe existent wngnai, brekhe tre North East ni state rok jan jani jaga o aboroni indigenous borok rok brekhe habala paiya brekhe development wng tong, abodi khe chini Tripura bsing o phano chini Kumbara himba chini Bru, Chakma jater jat jati rok bodi khe haba kamene manba o bung habala tongmo, laithani o constitutional solution hiye bubagra kwbangma kheno talks wngnai har info solution phaiya, state sorkari delay khe tongyo himba central sorkar phano delay khe tongyo. Aboni bwsairo laithani miya khio khe bubagra thang kau salai ha, bungno jater jat khe tini central sorkari kaham khe respond riya. Aboni mano bo bubagra bung kha saye logo projan ba o ha manang ba o tini bungno rang kuti kuti khe bungno offer khiye bung le moha khao ha pho nangya ha borok se bung le. Bung tini biaram mai ya tongmoni bwsero pho bung ha bai jatin ba khe se bung bodi khe ha bala ye tini aini prai rinai nang khe aini prai bai ang thwimo bai keha su Kumbara rao nang khe chini Bru, Debbarma, Skam, Chakma jephung thok ang thwiye aini prai riye ang Kumbara rao no motivate khe khuinang mai khe thangha khe khe khuinamo khe aini prai pho rinai. Ha busu khe bung yachak tongmoni bsing o nung ang le tma khe ni nang khe nung bo kha saye sudur bubagra chok ya bung le bini bo keha chok phai khemya bung le mungha khawa pho nang ya bung le bini already everything tong bini je nangmuma bung le to boro o bini political advantage nai phaimya boro bung nokhong biskang MP de ang ha tma de ha bo bung le mungha nai ya sudur bung le politics o ha ya man se bung le Kumbara no brekhe hampanda rim ene abon bo khe sak thek mon bo ye nung ang chini Bru tini Tripura bsing o state juda juda o, district juda juda o tongnai rok no ang kabong chumo chini bajama rok no phaidi bo hunger strike o chung nangkhru lai na chung le boro nangkhru yang sing khe chung sorkar BJP sorkar ni brekhe twi muma pho chung nuk tongo sudur election paya ne man ba o se brao kwbangma Jatir jat khe brao tini jati bai jati pheletma, jatir jat khe pheletma brao agenda twi saye bodi khe kauno twi sao. Himba abono chwng chilaina, kungbaran bo khe hampanda fight khenai male buktwima borok song phi tong, abono chwng kaham khe support khelaina. Himba arimbo yang tre last borok kau sai sumle chwng joto chini Bru, joto kungbara, maha boro chwng party pho sailaiyamani khe, tini jatigoto sailaiyamani khe, borok bubagrani bo mahene strike khe thingyo chwng joto thangye nangkhruklaina hiye palma saimphio. Bo jodi se chwng boro se chwng failure wng thangkhe, chwng je bajat NGO phungthok, je bajat party bai phungthok, chini kungbara le biskang ksung ksung chini generation nosto khe wngkha ye beng refugee phainai rok chio chwng tola o klai kha ye thani ma areng ye waisok ye bo chini hunger strike no joto Tripura manangni kungbara rokno phai nangkhru phen mano khe ang pal saimphio, khakchang phiya. Acha khe puila o nini snimuma bai akhe boro nao thumlaimani orthono sitsa sai khnari mai singkhe. Acha, joto media takhurokno, mane, aini je khapang khakchangma bai khe ang tini o aini snimuma ang porichoi rinai. Ang keha tini Kanchanpur Block Committee TWF President wngye joto chini Kanchanpurni ba Tripura hani bwsarok aini mani dol wngye joto tini bo 28 tarik chini bubagra dagemo bai tini o bo hubung chaya nungya khiye tini chini bokye se chini hani bwsarok bokye bini aswk jora o se chwngno sacrifice khe tongha hinkhe bong aswk tini jora o pho bong mai chaya kho, chwng abo khupo khna tongo, satham kaha sabrwi kaha hiye chwng khapang twi klaio khe wng bokye bong bini sak kuthero bong wngmani bokye. Aini mani dol wngye joto tini bo 28 tarik chini bubagra dagemo bai tini o bo hubung chaya nungya khiye tini chini bokye se chini hani bwsarok bokye bini aswk jora o se chwngno sacrifice khe tongha hinkhe bong aswk tini jora o pho bong mai chaya kho, chwng abo khupo khna tongo, satham kaha sabrwi kaha hiye chwng khapang twi klaio khe wng bokye bong bini sak kuthero bong wngmani bokye bong le tong paiya cha paiya rangjakni mai khalai bai se bong cha tongmai khe nima bong aswk jora o se chwngno aswk khe khe tongha hinkhe chwng bwsani wngye biskangni chini bwsa bobisotni panda o chwng wngma rok joto phaidi bo lama o nangkhuklai phaidi hiye ang makchai phio. Kwma hinkhe chwng wngma rok se naidi bwsano bohok ta chisa twiye chwng ba tongmo abono chinta khelaiye tini o bo chini bwsarok le biskango le lama mwnakma bai se sok phainai ha khe wngye abodin kheno nukye chini bubagra aswk jora khe chwngno prai di tongphaio khe wngmo chwng bo loge o joto chini mma rok boro o loge riphainai hiye ang makchaio. Mami hinkhe chini biskango bwsa mwtwi chwng je thing thangye pho kok nangya. Bo aswk chini lama bangya chini bwrwi rokno mwthwiyakmo koto mwthwiya o koto rep khe khe o. Abo khe wng tongmo jaga o chwng kwrwngha jaga pho justice maya. Aboni chwng thana bina pho kaye kunu jaga o chwngno kauni dam pho riyakya. Hinkhe tini o chini porichoi chwng le kwma se thangha. Oboni bokye bo porichoi no chwng twi sala rwnai khe chwng bo 28 tarik chini last chini fight se wngha bo khe wng bokye joto mma rok chuye ta tonglai phaidi phaidi mani CPM mani nini Congress mani BJP mani IPFT mani Motha joto se bole kungbara bo aswk 19 dopha kungbara le chwng boro o se last khiye chwng kha saknimani karon no chini bo se bobisot no chwng bwsano kaham twngyaknai khe chwng thwithok chini bwsa hamthok hiye chwng nangkhe chwng ro bubagrani loge o chwng prai phorinai khe wng bokye phaidi joto bono nangkuk phaidi ma Tripura ma Assam phaidi chini je bol last ni thwinango chwng thwipai phathang stu chini bwsa mwtwi yakgo ham panda le chwng kheye khuina pisna hiye joto mma rokno ang boro loge rikhe wngna hiye makchai phio khe wngwi bokye chwng porichoi chini dress bai se chwngno porichoi rinai khe jani jani Riyang khe bo Riyang dress kainlaijadi, Debbarma khe bo Debbarma dress kainlaijadi, Chakma khe bo Chakma dress kainlaijadi khiyano joto boro o chini bubagrano loge riphaiyaknai. Je chini mai thaima maiya hani pojonto le chwng aborono chaya nungya kheno tini klaisuk o phano lama klaisuk phano thwi sithok abo khiye chwng chini bwsani bok panda chini mai thaima chwng bini mai thaimano chwng naiya chini mai thaimano se chwng sai tongo khe state sorkar phano chwngno naini wngthok na kendro sorkar pho chwngno naini wngthok chwngba chini tongthaio tongphiye de chwng de aswk khiye ksu khiye je thingyo pho wngphi tongha khe wng bokye keha pho boro o nung akhiye CPM ni nung Congress ni hiye sai ta tonglaidi takhurok khe wngni chini bo 28 tarik ni last fight o chwngno loge riphaidi chini le bole chwng le slai twi pho pailaiya tini da bai pho pailaiya chwng le sudur bo chini under strike o je chaya nungya khe tongmo bai se chwng chini dabi no chwng puron khe lanai mani bok panda o se ang joto nang borok no makchaimo la ang bo se joto no khakchangha bo se dong ang khe pai.